السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله غنحاولوا نبداو الكور ديال البروبابيليتي. دونك بالنسبة لهاد الكور بيان سور ما نقولش لكم سهل وفي نفس الوقت ماشي صعيب. دونك خاصنا غير نخدمو وإن شاء الله غنتوفقوا باش نفهموا هاد الكور مزيان. بيان دونك نبداو افيك بروميير بارتي introduction à la théorie de probabilité. Bien donc première partie définition. دونك غنعرفوا بعد التعريف يعني اللي غنستعملوهم بزاف. اوكي دونك ensemble fondamental ou là on appelle aussi espace fondamental يعني كون الامكانات او لا مجموعه الامكانات. اوكي et ici possible de l'expérience pourrait être discret ou continu. c'est-à-dire quoi c'est-à-dire par exemple كندير واحد l'expérience واحد التجربه دونك كيجيونا واحد بزاف ديال النتائج محتمله دونك ici possible. اوكي دونك هادوك توت لي ici possible كنجمعوهم في اوميغا او لونسومبل فوندامونتال بيان سور اون نوت اوميغا. اوكي تو سامبلومون عندنا واحد التجربه اوكي واحد ليكسبيريونس دونك هاد ليكسبيريونس كيعطينا واحد النتائج دونك هادوك النتائج هادوك الريزلتا كنجمعوهم في اوميغا تو سامبلومون هذا هو ليسباس فوندامونتال. بيان دونك ايفينمون يعني حدث يتم سوز انسومبل دو اوميغا تو سامبلومون يعني اوميغا كناخدو منها واحد سوز انسومبل كتسمى ايفينمون. بيان بالنسبه لديسكري او كونتيني سيتادير يعني سواء كتكون متقطعه او لا منفصله سواء كتكون كونتيني زعما متصله او لا مستمره. باغ اكزومبل اوميغا تقدر تكون باغ اكزومبل كوم سا 1 2 باغ اكزومبل في ان دي باغ اكزومبل يعني فاش كنلوحو يعني عندنا سيفاس دونك سيفاس يعني 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 وي نو ان دي هو داك النرد المكعب. اوكي داك المكعب. بيان باغ اكزومبل هادي بالنسبه هادي ديسكري يعني متقطعه بالنسبه تقدر اوميغا تكون باغ اكزومبل انترفال 0.24 باغ اكزومبل فلوطون مثلا او لا باغ اكزومبل يعني شي احتمال شي حاجه غتوقع في النهار كامل باغ اكزومبل يعني 0.24 دونك يعني غتوقع في جميع السوايع. اوكي بيان دونك باغ اكزومبل سو جونسون باغ اكزومبل اوميغا هادي بروميير نقدر نزبد منها واحد الايفينمون par exemple 1, 3, 5 par exemple, ça événement de oméga. Et bien sûr par exemple ça on dirait par exemple E égale par exemple le temps de la ville par exemple 0 et 12 par exemple. Ok bien. Donc il y a les définitions. Donc d'abord lien entre l'ensemble et probabilité. Bien sûr جمعتهم لكم في الجدول هادشي مهم بزاف يعني نعرفوا كيفاش كنطبقوا داكشي شنو كنقصدوا يعني لي نوطاسيون شنو كنقصدوا بهم في بيان سور فوكابولير انسامبليست والفوكابولير بروبابيليست. اوكي بيان دونك حنا بيان سور غنقاولوا بهذا الفوكابولير. اوكي بيان دونك بالنسبه نوطاسيون بيان سور ديال هذه اوميغا بالنسبه عندنا اللغه اللاتينيه بيان سور هذه كتسمى غروند اوميغا وهذه بوتيت اوميغا. باغ اكزومبل فاش كيقولوا ا ماجيسكيل و ا مينيسكيل راه مامي لا ميم يعني نفس هذاك الشيء. دونك يعني هذه غروند اوميغا بوتيت اوميغا. لو غروند اوميغا هي لونسومبل بلان لونسومبل عامر المجموعه العامره. دونك ايفينمون سيرتان يعني الحدث الاكيد يعني 100% غيحدث. اوكي دونك اوميغا 100% غتحدث. اوكي فيد لونسومبل فيد ايفينمون امبوسيبل يعني هذا الفيد كنرمزو على شي حاجه امبوسيبل يعني ما غاديش توقع. دونك لونسومبل فيد يعني كنقصد به ايفينمون امبوسيبل. اوميغا اليمون دو اوميغا يعني ايفينمون اليمونتير يعني حدث جزئي. اوكي من غروند اوميغا يعني اليمون دو اوميغا. بيان ا سي انسومبل دو اوميغا كتسمى ايفينمون حدث. اوكي اوميغا ابارتونون ا يعني اوميغا رياليز ا يعني الا كانت اوميغا تحقق دونك تو سامبلومون راه غادي ترياليزي ان ا خاصها تحقق تو سامبلومون باسكو اوميغا انكلي او لا ابارتونون ا باردون. اوكي بيان سور ملي قلت انكلي و ابارتيان دونك انكلي و ابارتيان دونك نعطيكم مثال باش كنقول باغ اكزومبل اكس ابارتونون ا اليمون ابارتونون ا واحد لونسومبل. فاش كنقول باغ اكزومبل سا اكس سامبل اكس ابارتونون ا ولا انكلي دون ا نو كنقول انكلي بوركوا باسكو هادي اونسومبل فاش كندير اونتر هاد لي زاكولاد دونك entre les accolades par exemple كندير هذاك l'élément راه كيتسمى ensemble يعني سانغلتو x هذه كندير انكلي يعني ensemble inclus dans ensemble élément appartenant à ensemble. ok
Par exemple, parce qu'il dit B inclus dans A, c'est-à-dire B est un sous-ensemble de A, ok, etc. Yani, tout simplement, appartient élément avec ensemble, inclus ensemble avec ensemble, tout simplement. Yani, هذه النوتاسيون ديال appartient يعني élément appartenant ينتمي إلى A inclus quoi partie ou ensemble inclus dans partie ou ensemble. Ok, bien. Donc appartient bien sûr oméga réalise A يعني كتحقق A, donc A inclus dans B, A inclus dans B, A implique B يعني A inclus dans B, donc A لا تحقق راه كتامبليك ان B خصها تحقق, كتستلزم ان B خصها تحقق. اوكي, donc A union B réunion de A et B, donc A ou B يعني الا كان الغينيون محقق يعني سواء A غتكون محققه سواء B, يعني الا كانت غير B محققه ولا A محققه دونك راه بيان سور لينيون راه يكون محقق. بالنسبه للانترسيكسيون لا A inter B, donc l'intersection de A et B, A et B خصهم جوج يكونوا محققين باش تحقق لنا l'intersection. Et bien sûr sa notation bien sûr ديال complémentaire de A, donc on note par exemple A puissance C ou là A bar. Ok, complémentaire de A c'est-à-dire événement contraire de A. Ok, يعني le contraire de A c'est-à-dire يعني كناخذوا tous les événements اللي كاين في اوميغا sauf A, يعني كنحيدوا A. Bien, et bien sûr oméga ou le pardon complémentaire de A tout simplement égal à oméga moins A. هذه هي لا سوستراكسيون بالنسبه لي زونسومبل. اوكي, ما كنديروش هذا الموان, كنديروا هذا الموان. اوكي, اوميغا موان A. Bien, donc on a bien sûr هذاك الشيء في الشيما. Et A inter B égale à l'ensemble vide A et B disjointes. Disjointes يعني في le vocabulaire probabiliste c'est-à-dire A et B incompatibles. Donc parce que tu mets A et B incompatibles, عرف ان A inter B égale à vide. Ok, bien. Donc par exemple allez, par exemple l'espace fondamental ou l'ensemble fondamental oméga ou là l'ensemble plein ou là l'événement certain هذه bien sûr oméga. Donc غناخذ par exemple واحد sous-ensemble من oméga A ou sous-ensemble اخرى bien sûr B par exemple. Donc l'intersection de A et B il est là, هذه هي l'intersection, هذه هي A inter B. بالنسبه للينيون هي A و B بجوج. اوكي, دونك هادشي كامل هذه هي A union B, كنجمعهم بجوج كنتحدهم بجوج باش كيعطيونا بيان سور لينيون. اوكي, بيان. اي بيان سور فاش كنقول كومبليمونتير باغ اكزومبل نرسم لكم واحده اخرى, باغ اكزومبل سا l'espace fondamental, ça par exemple l'ensemble A. Donc فاش كنقول bien sûr le complémentaire de A, ouais. Bien, صافي, دونك هادشي اللي كاين. Donc bien, donc نعطيكم troisième partie نكتبها دغيا rapidement. Ok, donc نسهلو. Donc troisième partie نكتبها هنا algèbre d'événements. Bien. Donc bien sûr, نشوفوا l'associativité, la commutativité et descriptivité et loi de Morgan. Trois bien sûr parties. Donc نبداو بالcommutativité. C'est-à-dire quoi? C'est-à-dire l'ignorance commutative ou كذلك l'intersection commutative, c'est-à-dire A inter B égale à B inter A. Aussi A union B égale à B union A. بالنسبة l'associativité,
C'est-à-dire quoi la associativité? C'est-à-dire qu'on a trois des ensembles, par exemple A et B et C, de 6 ensembles de oméga par exemple. Donc A inter B inter C, donc on a rendu les parenthèses bien sûr parce qu'il est mis sur l'associativité. Donc tout simplement égal à A inter B inter C. يعني هذه parenthèses نقدروا نبدلوهم. اوكي يعني نبداو بالانترسكسيون ديال A انتر B ولا نبداو ب انتر C بحال بحال. لا ميم مانيير بالنسبه للينيون A union B union C égale tout simplement A union B union C. Bien, donc descriptivité توزيعية descriptivité c'est-à-dire quoi? C'est-à-dire l'union descriptive par rapport à l'intersection et aussi l'intersection descriptive par rapport à l'union. Donc, yani A union B inter C tout simplement égal à A inter C union B inter C. Par exemple, parce qu'il y a par exemple, parce qu'il par exemple x fois y plus z égale à x fois y plus x fois z. Tout simple. Oui ou non? De la même manière, la descriptivité est tout ça. Bien. Donc, on a aussi bien sûr A inter B union C égale à A union C inter B union C. Bien. Et la dernière loi de Morgan. De Morgan, donc on a bien sûr les deux. Bien sûr, on a une démonstration de maquillage, donc là, on va directement. Ok, ce qui veut dire que Morgan, il veut dire que l'union égale à 1 jusqu'à n. Bien sûr, il y a une notation, il y a l'union de AI complémentaire. نبسط لكم هذه شنو كتعني يعني هي A1 union A2 بحال لا سوم بحال برودوي اكسيتيرا union اكسيتيرا union AN les tout complémentaires tout simplement égal à ça égal à quoi ça égal l'intersection égale à 1 AN le AI complémentaire c'est-à-dire bien sûr tout simplement égal aussi à 1 inter A2 bien sûr complémentaire A2 complémentaire inter etc inter AN complémentaire. Bien. Et dernière bien sûr loi donc je voulais comme là دونك خربقتكم شويه ولكن غتتبعوا معايا داكشي ماشي شي حاجه صعيبه نفس القضيه هنا غير غنبداو بالانترسكسيون égal à 1 à n le AI complémentaire tout simplement égal à l'union égal à 1 à n le AI complémentaire. Bien نفس القضيه يعني نردوا مع l'union complémentaire ديال l'union هو l'intersection ديال complémentaire هنا le complémentaire ديال l'intersection égal à l'union ديال complémentaire. Bien. Et bien sûr le complémentaire égale à oui même égale à A complémentaire de A égale à A. Ok bien. Ça y est donc il y a un échec qui fait une trois parties.